Kastalatibyan! Ket ita, adto iti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Tibaro asadot ken awan urnong na, adayo a makaasawa. Ngem tibaro anagaget ken adda urnong na, sigurado a makaasawa. Tampok ditoy programa tayo. Kastalatibyan! Marlon! Marlon! Ay na po. Urek lang na presko na nagdigaws. Ay, pinagdigos mo dyan sinakdo ka na no, medya banyaw. Ay, sinakduyaw. Pinagdigos ko na ta mapanak agaram. Ay, in kasukatan. Inak pa agaram. Na, Sapay ado ti agar-aram kanimay. Una andak tumanan. Ay, narigat ti aguray. ay, uray pa'y dumanigos ka, no nakasadsadot ka, saan nakalata akayat? Para makita ah. Awan tumak ngamin pamatiyo kanya. Umay ko kumapasyaran ni Manang Mau. Adanim muna kan ka. Anya? Asinaw? Ni Manong Carl. Diyan nga'y gwapo nga ada ko tsena. Ah? Ay na, amuam. Nagadot ititid na regalo ka ni Manang May. Katuray siyok. Regaluan na. Oh, kita am to'y chocolate ko. Ah? Kasano nga tang arudahin? Imayak manan idikal man. Adamit agar-aram manan ka ni Manang Mau. Ay, agbiro kalangan iti sa bali. Ngamin, panagkunak ni Manong Carl ti kayat ni Manang ko. Kita mi daon, nag-sweet da. Urayak sa latang agawid ay talalakin. Tapasyarat nga rod mo ni Manang Mau. Hoy, Carl tinagan na. Saan alalaki? Na? Carl! Ay, inak iyarasaas ka ni Manang kumay no kaya't nakaasangwen. Ang panagkunak, agawit ka laangan. Awan tinamnamam ka ni Manang ko. Ayaw, nagapuam. Ay, di ta bayaw. Sa dino adita. Kenapa'y anakadumog ka, anakabulsa, dagita imam. Kas ka lang napukawan. Inak ko mga rod armon ni May. Inuna anak mo ti karibal ko. Ha? Ay, ni May ko nam. Jay beauty queen, di ti lugar tayo. Wan bayaw. Ngayon labakan ko na. Ay, kat talaga sakit mo. Ta love mo ako nam, ngam saan nakamuta kayat. Kaya't naksiguro no awan day a Carl. No kayat mo mapantaginom. Ungtan na kanto manan ni Manang kon. Apay ko mga ungtan nagado ti naglakwak iti mulak alaya. Kasta aya. Uy, isong itagit din. Inday! Ay, ada ka, Inday! Apay aya nanang. Ay, umaynak man kaduan amang iyawid ka ni ading mo. Tanay, nabartek manan. Anya? Ay, inawis ka no gayam nila kay mo. Iso aday jay, naginom da. Anya kaday ta at tumasan aya. Ay, namin anon nga imbaon ko ni ading mo, ama panalinisan jay bangkag day di tatangyaw. Tanay, nakaruruutan. Hanggang dinak matipang pangag. Taday talaagin, inom ti aramidan na. Ay, buwan nga rod nanang. Inayaban mo't day jay alakay mo. Nakalako kami ngamin iti mula mi alaya nanang. Iso nga inikak mo't ay ti paginom na. Tayong bagla pa ngay ayok mo't kankwana ah. Ay, intang arudan yawed. Taagid da idamutan ijay igid ti kalsada. Kat ni mo't lakay mo. Nakadumog ijay kantina, anaginuman da. Ay, oo na yan. I love you, May. Sige lang, talaga ti first love ko. I love you, May. Ay, Marlon, agawid tan, nakababainan. Nanang, agasawa kami ko ni May. Ay, agtal na ka. Kasano akayatin na ka? No kastamot yan aramida. Mala, tumakder kan. Ay. Mga sawa ko. Nanang.
Ikaw sampay day tabagin, anak ko. Day tabiyag mo. Sakbay nga arapaapam ti mga asawa. Nagsakit ti ulo ka. Nanya, nakariing kan. Makasisirap do'y talawag ti tawa nanang. Nagsakit ti ulo. Ay, linukatak tapno makitam nga aldawan. Mala, mapan ka ni jay bangkag. Hinsagana kung dagiti aramata mapaglinis mo. Adda bunang, adda arado, adda... Anya ti mapangkwaramida ni Jay ngay. Kat mapan ka aglinis Linisam jay bangkag. Sayang mo't nubaybay antayo lata nakas jay. Nagsakit nga ron ti ulo. Ay, apay, saan nga agparparik na jay kararuan ni tatang mo kan ka? Tabaybay am jay bangkag na. Tila sasawan nyo mo. Mabutbuteng na kaya? Ay, siyak, ay kanayon na matagtagainip ko. Ibilbilin na kanyak, amulaam ka no, jay bangkag. Masadutak nga ron ang mapanmanglinis nanang. Ay, anak ko, ibagbagam mamangasawa kan, ang nagsadot ka mat. Kasano ko maakayatan nakatibalasang no kasta ka? Agdigdig mo sakto pa yung daw. Ay, saan nga umdasday ta, Marlon? Oray pa'y no inoras nga agdigos ka, no sadot ka, awan ti mangayat kan ka. Iso nga agsalukag ka, Amaw, no ti baro kat sadot kan awan urnong na, adayaw ang makaasawa. Ngam no ti baro kat nagagat kan adda urnong na, siguradaw ang makaasawa. Oy, sika di mo awisan ni Marlon nga aginom, tagungat ni Nanang. Pangpaturid na lang mat, ako na ang mapanagaram. Nagbalinin akas lakabakiran di bangkag nga ipalpalinis ni Nanang kankwana. Awan inspirasyon na. Ay, basta saan mo awisan, no di mo kaya't akagura na ka ni Nanang. Sigud mat, akagurguran ak ni nanang mo. Iso nga rod, adi mo ad-addaan. Takapsat mo ati bagbagaan na, sana siyak. Kan may sa, adamot na akam na. May, Apay, nasayata nakita ka. Mailiw akon kan ka. korni. Umayak man nagpasyar iji balayo indon rabi eh. Adda bisita ni Carl. Amam mo? Diyay nga'y guwapo kan adda kotsena. Ikan na kumamot iti gundaway. Amang nyeb kastoy ayat ko kang ka. Ay, awan ng tinamnama, Marlon. Sorry ngamin, dakamin ka ni Carl. Unay kamutin. Di nakmatsaktan na kasta Tamumit asikalaang tilab ko. Ay, panawan kan. Tane, inakpay agtrabaho. May! Nungay agbalbaliwak. At namak. Awan. Nungay bumak na nga kakas ka ni Carl. Imposible ang mapasamak ti kasta. Unay mutin. Nagsakit ti mabastad. Agsangit aksan. Marlon. Naka-standby ka magtan dito yung bigbigat. Anya kumangay ti aramida. Jay bangkag nga ibagbaga ni Nanang adalusam. Inkarugyanan. Uray saanan. Tabi nastad nakmut ni May alab ko. Kasta kamat ngamen. Kasano ko maasaan nakaabastudang. Anya kasta. Ay, artog ka. Awan trabaho. Awan urnong mo. Dumaw-dawat ka laang kanina ng itikwartam. Ay, awan ti balasang amangayat kan ka no kasta ka, Marlon. Isung ang balbaliw kan. Korta man kidi manang. Ananwam? Igatang ko ti sigarilyo. Hiyawang kwartak. Sana ka nagswildaw. Maestra ka, wang kwartam. Ay, mapana ko nagisursor itinatang, Marlon. Tingkay ka din. Apay, masapol nga ipakadayo pa ay. Apay, saan ka mabaen? Siya kabakbaketan ti mapanagbirok iti kwarta. Idinto ta si kaanapigsakan kaubingan na. At dalaang dito'y balay. Ay, unay ni nanang na ya. Ay, Kaano ay asar dengan dak asirmunan. aging ga iti saan ka ngagbalbalew.
Makauma kayo. Pagtintinulungan na ni Manang Linda. Ay, wen gayam. Mapanak ang isursuro itinatang di ta eskwelaan na pag-isursuruan ni manang mo. Ay, ano siguro ama maestra akas kan kwa na ti gumatang itinatang. Sige, awan. Mayat ijaya paglakwak. Padasak man. Panawan kan sa daw. Ah, Nagado tinaglakwak itilakok anatang Linda. Hay, naibo sa dagos. Kaya't nga may dagiti padak ang maestra, ang maidanon tinatang dito eskulaan, nanang. Ala, umayak tumanan aglako. Nana, gumatangak man itila ko manatang. Adapay ka dinabati? Ay, awanan madam. Inton maminsan tumanan. Ay, anya ay ati kayat mo. Ta ireserbaan ka. Jay pang pakbet ko ma. Bay Beth. Tamangi reserba ni nanang ko iti presko anatang para ka. Thank you, Ma'am Linda. Nanang mo gayam? O sige, panawan kayo. Tamapanak pa ijay classic. Sige, ma'am. Ay, nagpinta sinday jay a maestra. Kabarbaro laang ni Beth, nanang. Wan gayam, ireserbaan nyo itinatang na Wan. Laglagi pa nga ireserbaan ni Mambay. Naglatin day tubo nang ako nga usar mapaglinis mo ijay bangkag, Marlon. una niya. Ay, di kay kadi sumanir mon. Ay, kasar ita ni May. Apay, saan ka mapan? Nambarak ko ma. Ay, saan da ka nga inimbita aya? Ura imbitado ak, Jack Mapan. Ay, no kumata nagagut ka. Sika kumati nakikalaysaan ni May. Mangrugi kayo man ako na kaon. Ay, wen gayam. Ibaon ka man na mapan mangi-deliver iti daytoy nateng nga order ni Ma'am Beth di ta boarding house na. Ay, di dak man ibaon-baon tama sa dutak. Nasakit tinakam ko. Oan lang amin, igatang ko iti arak kahit. Ay, ingka na. Talamot lang ti bayad na. Ay, ala, sige. Inak i-deliver na kita natang nanang. Ited mo jay bayad na kanya ka. Di mo manan igatang iti arak. Ay, amom ti boarding house ni Ma'am Beth. Ay, kaibagayo ano sa dinaw. Ta inak itulod na kita natang. Dito nga tayo ti boarding house na. Ay, iso siguro. Nagtuktukak. Apo! Apay? Wow! Nagpintasan na madam daytoy. Adda kalit kan. Apo, long hair. Excuse me? Ay, mambet? Uhan siya. Kwa, ipadpa-deliver ni nanang ko dagitoy. Order mo kano anateng dagitoy kahit ma'am. Nanang mo gayam. Agyaman nak Jesus, nagpintasan. Agayatak sa manain. Kunak, agyaman nak. Uwan ma'am. Agyaman mait. O sige, bye. Ay, Jesus, agayatak ka talagan. Mariknak. Agayatak manan. Ay, napananman nga tan-ayan ni Marlon. Nagmalmalam nga awan ija balay. Kanulim mabas mo dito balay, nanang. Kunana amapan kanwag bangkag. Apay, sana nagpakada ka na kayo. Ay, madanag anak-anak ko. Ngamen, kadagiti naglabas nga aldaw. Agsasaw nga agmay-maysa. Inton kwan, umisam-isam nga agmay-maysa. Ni, apay ngayon. Ay, Limpyo mo't iti kunak. Tay di na minsan. Imay na dinamag no balasang pay ni Ma'am Beth. Wen nga agpaiso. Malagip ko. Inbaon ko amapan na i-deliver jay natangkan ni Madam Beth. Ay, kat. Agayat man siguro adi kabsat ka, nanang. Na, kahit napanagbangkag.
Ni nanang mat, di mo pa'y kaya taadan inspirasyon na, bareng agtultulo yun nga agbalbalew. Ay, sapay la ko mga road, anak ko. Ay, kita man laang anya nanang. Kas talatibiyag ako nada. Di mo ammo ti dumteng agasat, ti may sa atao. I love you too, Marlon. Oh, nangag mo nanang. Ah, Kasangsango mo na mismo ni Mambet. ay, ay, win nga road. Madam, sigurado ka kaday. Akayat mo ti makikalay sa ito'y burida ka. Anya man ni nanangan. Apa damagan nyo na kasta? Awagan daklaangan iti Beth, nanang. Wan, katno, na love at first sight ka ni Marlon. Aya! Agkasar kaming nanang. Ay. Total adamot urnong kon. Gapoy ti agtultuloy pa nagbangbangkag ko. Ay, katuwan na, anak ko. Ay, awanan ti makunak. No talaga akas ti desisyon niyo. Ay, ay, nay. Nagbalbaliw anaming pinsan to'y anak ko. Gapukan ka, Bet. Ay, Anya ka ni nanangan ayata ibaga na pailang mo dayjay. ay. Naistorya na kanya akong day tananang. At ay na, makilkiligak no istoryaan na. Saan ka di, babe? Nala, ay kahit agkalay sa kayong arudan. No kasta ti kaya tiyaw, anak ko. Ay. Titan gagayem tinaggipusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaa daw iti pagsasao ako nana. Ti baro asadot ken awan urnong na. Adayo a makaasawa. Ngem ti baro anagaget ken adda urnong na. Sigurado a makaasawa. Tampok dito'y drama tayo. Kas talatibiyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimot direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Kas talatibiyag. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.